Amandla wobuxoki bembongi ayawuvakala kwezasebukhosini imbongi. Onengqondo eqiqile uyayiqonda ingqangi ngaqhayisa ngempiko. Iqengqa umnqophiso wethamsanqa kubuhlela kuqala kube zindlelo ezithetha kucace. Senixelelwe isobenu njengoba unyaka uphela ukunisesuthwini behlela babe nobulumko bokwenza isidlo ngesiko kuba ngamaxhego axabisa ubuqeleku bokuxabhaxabhisa xa beyixhela beyixhoma basithele ngexesha bangalandeli isiko nankoliseko yalo benza nje uphela sonwabe. Nibaxelele basixelela ngemfeketho xa bezithethela ngelithi lixesha eladlulayo zeniqonde anisaqeqeshelwa kuqinela budoda kutyalwa nje imbewu yobufede eyawuthi bune ngeemini zobunzima.